Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lidinihi ila yaumiddin wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa dzawil huquqina wa jami'il muslimin muslimat. ثم إلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد سلمان المدني، والشيخ محمد أرشد البنجري، والشيخ محمد كشف الأنوار الحاج إسماعيل البنجري، والشيخ محمد سروني عبد الباقي، والشيخ محمد زين بن عبد الغني، والشيخ محمد زهديان، والشيخ أحمد بكري بن حاج إمام الدين، والشيخ أحمد حسن بن يسنوي. ثم إلى روح مصنف هذا الكتاب الشيخ الإمام أحمد شهاب الدين الرملي والشيخ الميهي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. والثالث غسل يديه مع مرفقيه، والمرفق اسم لمجموع العظمين. قال الله تعالى: وأيديكم إلى المرافق. Alhamdulillah, dengan limpahan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita malam hari ini dapat kembali berjumpa dan bertemu di masjid yang mulia ini. Pertama, dengan niat i'tikaf di dalam ini masjid, dengan niat Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Dan kita juga menunaikan kewajiban kita, yaitu menuntut ilmu agama. Jadi, alhamdulillah, kita kawa tarus menuntut ilmu, diberi Allah Ta'ala umur yang panjang, awak sehat, ya kan, ada waktu, ada kesempatan tampulu hidup. Ya, dan alhamdulillah di kampung kita, ya kan, bertambah kegiatan nang baik, ya. Dari anak mudanya, ya kan, ada rutinitas maulitan, alhamdulillah, kada dangdutan dah, ya lah. Ya kan, jakanya malam Sabtu tuh dangdutan habis sama. Ya kah? Kaya apakah tuhanya kena? Alhamdulillah, anak-anak muda kita, generasi-generasi kita, kita doakan mudahan mereka di masa yang akan datang dapat memimpin dengan baik, ya kah? Jadi generasi penerus kita nang mendoakan kita, nang melanjutkan, ya kah, kegiatan-kegiatan kita nang baik, ya kah, nang mendoakan kita di kubur, ya, dan menjadi amal jariah kita, ya, nah, karena dengan berkat kita mendidik mereka di lingkungan nang baik, ya kah, mereka tumbuh dewasa menjadi orang nang baik. Mudahan pengaruh-pengaruh nang kada baik itu Allah Ta'ala jauhkan dari kampung kita, ya. Ya, pengaruh-pengaruh nang kada baik, kakawanan-kakawanannya nang kada baik, nang handak merusak, itu Allah Ta'ala jauhkan dari kampung kita ini. Dan dihindarkan anak-anak cucu kita daripada hal-hal yang demikian itu. Jadi, pada pertemuan yang telah lalu kita telah membahas dua rukun wudu. Pertama niat, yang kedua membasuh muha. Yang ketiga, kita masuk pada rukun membasuh dua tangan. Jadi, wasalisu, nang ketiga daripada rukun wudu ialah ghaslu yadaihi, membasuh kedua tangan, ma'a mirfaqaihi, beserta siku-sikunya, beserta dua sikunya. Jadi wajib membasuh lawan siku-sikunya. Wal mirfaqu, dan bermula kalimat mirfaq itu ismun, satu nama. Siku itu merupakan satu nama, li majmu'il azmaini, bagi kumpulan dua tulang antara lengan atas dengan lengan bawah. Nah, ini siku ngarannya nih. Nah, batamunya dua tulang. Persendian lengan atas dan lengan bawah. Dalilnya wajib membasuh tangan ini ialah firman Allah Ta'ala, qala Allahu Ta'ala, "Wa aydiyakum ilal marafiq." Ataf kepada semalam, "Famsahu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq." Dan basuhlah tangan-tangan kalian beserta siku-sikunya. Di dalam itu ilal marafiq, ila bimakna ma'a. Kalimat ila itu dengan makna ma'a, beserta. Kalau ila itu maknanya lintihail ghayah, siku tu kada termasuk ya. Tapi di sini ila bimakna ma'a, sampai ka siku ya kita, lawan siku-sikunya wajib dibasuh. Kama fi qauli ta'ala, bandingannya seperti firman Allah Ta'ala, "Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum." Nah, jadi, dan menambah ia akan kalian akan kekuatan beserta kekuatan kalian. Yang ditambahi Tuhan pulang kekuatan baasa. Lianna ila fil ayat bima'na ma'a al-ihtiyatu. Karena bahwasanya ila, kalimat ila pada ayat itu dengan makna ma'a itu adalah al-ihtiyat. Sebagai bentuk ihtiyat, baapik, ya kita berhati-hati mengambil hukum nang paling ihtiyat, paling berhati-hati. Au fi'lul Mustafa, atau itu perbuatan Nabi, kaitu sidin membasuh sampai lawan siku-sikunya. Nah, lalu jar sidin di dalam itu, "Wa yajibu izalatu ma tahtal azfar minal wasakh." Ketika membasuh tangan tadi wajib menghilangkan kotoran nang ada di bawah kuku. Nah, jadi kuku-kuku nang ada tanah, ada debu itu wajib dibuang. Wa ghaslu maudhi'ihi, dan membasuh tempat kuku nang dibasuh tadi, nang setelah dibuangi, dibasuh tempatnya nang sudah dibuangi kotorannya tadi. Wala yadurru, dan tidak mengapa, qishratud damamili, bakas kulit bisul. Di tangan ada bisul pacah, ya kah? Dalamnya sudah hilang, nah kulitnya atau latup rajin, nah, kulitnya itu kada apa-apanya. Ba'da ikhraji ma fiha, sesudah mengeluarkan nanah nang ada di dalamnya. Wa in sahulat izalatuha, sekalipun mudah aja menghilangkan kulit bisul atau bakas latup tadi. Nah, di antaranya lagi nang wajib dibuangi itu sesuatu nang menghalangi wudu masuk ke dalam kulit, yaitu di antaranya kaya kotek atau hena nang jenisnya itu melapis. Nah, kaya sejenis cat atau ada cat di tangan. Nah, itu menghalangi banyu masuk ke dalam kulit, wajib dibuangi. Lem Altiko kah, sisik iwak, iya jua. Ya. Wajib dibuangi dahulu. Jadi sebelum bawudu tu dipariksa awak, apalagi nang imbah basiang iwak, ya kah? Wajib dipariksa. Karena kulit, apa, sisik iwak itu juga menghalangi masuknya air ke dalam kulit. Kada sampai banyu, terhalang. Lilin sama jua tu. Jadi wajib menghilangkan segala jenis benda yang menghalangi masuknya banyu ke dalam kulit atau meresapnya banyu ke kulit. Atau semalam di muha gincu, ya kah? Atau kili tabal, ya kah? Nah, itu wajib dibuangi jua. Nah, lalu di sini sidin membahas di dalam itu tentang kasusuban. Kasusuban. Ada pembahasannya. Walau dakhalat syaukatun usbu'ahu, masalan, jikalau masuk oleh duri, bahasa kita kasusuban, ya kah? Duri kah? Apakah? Usbu'ahu, akan jarinya, masalan, umpamanya, ya, di jari atau di anggota wudu, pokoknya di anggota wudu. Wa sara ra'suha zahiran, dan jadilah ujung duri tadi zahiran, timbul. Ya, kita kasusubannya timbul. Nah, jangan dicabut tuh. Nyaman banar. Nah, apa jawabnya? Tafsil. Zahiran ghaira masturin. Nah, hujungnya, nah, timbul kada tatutup. Artinya kelihatan hujungnya di luar. Nah, jawabnya, fa in kanat bihaitsu law quli'at. Maka jika adalah duri tadi atau kasusuban tadi, bihaitsu law quli'at, dengan sekira-kira jikalau dicabut, amunnya dicabut nih, baqiya maudhi'uha, maju pan, tetap tempatnya tadi terbuka. Ya, kita kasusubannya tadi misalnya kaya bilah hidi tadi, dicabut, beluang, nah, tabuka kulit nang bakas kasusuban tadi, imbah dicabut tabuka, maka wajaba qal'uha, wajib mencabut kasusuban tadi dahulu hanyar baudu. Nah, wala yasihhu ghaslul yadi ma'a baqaiha, kada sah membasuh tangan beserta masih tetapnya kasusuban tadi kada dicabut. Nah, jadi bila ada kasusuban kalihatan hujungnya nih, kalihatan di luar, bilanya dicabut tabuka, kada takantup, maka wajib kita mencabutnya tadi sebelum baudu, sebelum membasuh tangan. Nah, kada sah bilanya kita membasuh tangan sedangkan kasusuban tadi kada dicabut. Nah, kada sah hukumnya. Bila kasusubannya tadi timbul hujungnya dan bila dicabut beluang, tabuka. Wa in kanat bihaitsu law quli'at la yabqa maudhi'uha, maju pan, bal yaltahimu wa yantabiqu. Dan jika adalah dengan sekira-kira jikalau dicabut kasusuban tadi, la yabqa maudhi'uha, maju pan, tidak tetap tempatnya tadi berlubang, artinya imbah dicabut takantup. Nah, dicabut berarti halus banar kasusubannya nih. Nah, kasusuban halus saja nih. Kaya jarum suntikan tuh kan, imbah dicabut kada kelihatan lagi bakasnya. Itu berarti kaya itu. Bilanya nang kaya bilah rumbia, nah itu ganal tuh. Bila dicabut beluang, nah kelihatan dalamnya, berarti wajib dicabut. Nah, jadi kasusuban tuh dilihat halus kah ganal kah. Bilanya halus, bilanya ganal tadi wajib dicabut. Bilanya kelihatan hujungnya di luar. Nah, jika kasusuban tadi amunnya dicabut kada tabuka atau takantup, bal yaltahimu, bahkan inya tertutup, mendaging, wa yantabiqu, dan tertutup, menyatu, yaltahimu itu menyatu, artinya tabulik, tatutup, wa yantabiqu, dan tertutup, kasyaukatil qissa, seperti duri mentimun, halus-halus banar, kaya rabung apa, kaya rabung paring, halus-halus kaya itu. Nah, itu kada wajib, lam yajib qal'uha. Wal bamiyah itu jenis tanam-tanaman jua, jenis sayur-sayuran. Ini halus-halus, kada wajib. Lam yajib qal'uha, kada wajib mencabutnya, wa sahhal wudu'u was salatu ma'a wujudiha, dan sah haja berwudu dan sembahyang beserta adanya kasusuban nang halus-halus tadi. Wa inittasalat biddami, sekalipun bersambung dengan darah, tambus ke dalam, panjang misalnya kasusubannya. Falau istatara jami'u syaukati, maka jikalau tertutup seluruh duri atau kasusuban tadi, dalam, patah di dalam, buritnya atau hujungnya kada kelihatan, kada di luar, nah, kada timbul. Nah, fa in kana mahalluha masquban, maka jika adalah tempatnya itu belubang, ya kah, kelihatan di dalam tu nah beluang, berarti ganal nih kasusubannya. Fal qiyasu sihhatul wudu duna shalah. Maka menurut kias, sah berwudunya tapi tidak sah sembahyangnya. Kenapa? Litanajjusiha biddami, karena terkena najisnya duri tadi dengan sebab darah di dalam. Jadi kasusubannya tadi patah di dalam tapi beluang, kelihatan. Nah, tapi di dalam itu wudunya sah, nah, tapi sembahyangnya nang kada sah karena inya tabawa duri nang terkena najis di dalam tadi, jar sidin. Jadi wajib jua tadi dicabut supaya sah sembahyangnya. Jadi wudunya sudah sah, tapi sembahyangnya nang kada sah. Jadi seandainya inya menggawi sembahyang, ya kah, nang diqadha sembahyangnya aja, wudunya kada. Seandainya keluar darah pang, dibasuh aja darahnya tadi. Wa illa bi an lam yabqa mahalluha maftuhan. Amunnya kada pang, kada belubang, kada belubang kasusubannya tadi nang patah di dalam tadi, kada belubang. Bi an lam yabqa mahalluha maftuhan, dengan bahwa tidak tetap tempatnya tadi terbuka, artinya tatutup. Patah di dalam tapi tatutup, kada belubang. Halus misalnya kasusubannya patah di dalam, fala yadurru baqa'uha, maka tidak mengapa tetapnya kasusuban tadi, kabiratan kanat au saghiratan, ya. Ganal adalah kasusubannya tadi atau halus, ganal kah halus kasusubannya, tapi mulai luar kada terbuka kasusubannya tadi, tatutup. Li'annaha sarat fi hukmil batin, maka karena sesungguhnya kasusuban tadi jadilah ia pada hukum dalam. Fayasihul wudu'u was salatu, maka sah haja wudu dan sembahyangnya. Itu. Warrabi'u, yang keempat daripada rukun-rukun wudu, yaitu mashul qalili min basyaratir ra'si, menyapu sedikit daripada kulit kepala. Mun kada bisi rambut, kulit kepala nang disapu. Au min sya'rin, atau daripada rambut, sebagian daripada rambut. Rambutnya ini ada kaidnya, yaitu rambut la yakhruju an haddir ra'si lau mudda. Rambut nang kada keluar daripada batasan kepala jikalau diulur ia. Nah, jadi rambut tadi dibagi empat bagian. Ada bagian muka, ada bagian kiri kanan, ada bagian belakang. Nah, bagian muka, ya kah, tengah misalnya, kita ulur ke muka, panjang nah tikas dagu. Bila lebih daripada dagu, nah ini kada termasuk bagian muka lah, bagian kepala. Keluar sudah dari bagian kepala rambut tadi. Maka kada sah menyapu rambut nang di bawah batasan kepala tadi. Nah, kalau nang di higa ini tikas bahu sini. Dua bahu. Jadi nang di higa sini, ini bahu kanan dan kiri, bila lebih daripada rambut tadi lebih daripada bahu, nah itu kada sah manyapu nang di bawahnya. Nah, jadi kada boleh mambasuh rambut nang panjang di hujungnya situ, nang di burit situ. Karena itu bukan daripada bagian kepala lagi. Nah, kalau yang di belakang ini nang burit tundun. Ya, burit tundun. Jadi bila keluar daripada situ kada sah dibasuh atau disapu. Nah, jadi nang pas tu nang di muka sini. Ya. Nah, kalau di muka sini, ya, lebih kalau kita ulur, ya masih di batasan kepala karena kada sampai ke sini. Nah. Itu bagi rambut nang panjang, ya Allah, bagi rambut panjang terutama bibinian, nah itu jangan nang di hujung rambut nang panjang tadi. Jadi lihati batasnya di mana. Nah, jadi dibuka kepalanya nang di muka itu nyaman disapu. Ai asy-sya'ru, ya, yaitu rambutnya. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Wamsahu bi ru'usikum," dan sapu oleh kalian dengan kepala-kepala kalian. "Walau ghasalahu badala mashihi ajza'ahu," dan jikalau membasuh ia gantian daripada manyapu, kada disapu, kada, kalau disapu tu kan pak. Ini dibasuh, dikubui kepala. Sah kah kada kah? Tuhan menyuruh manyapu haja, inya membasuh. Nah, jawabannya ajza'ahu, ya kah? Sah akan dia, sah haja hukumnya. Nah, bahasa bahari itu ajza'ahu tu mamadai. Kalau bahasa sabilal tu, ya kah? Bahasa datu, jar sidin mamadai akan dia. Cukup sah haja jar kita. Bilanya dibasuh kapala tadi, kada disapu tapi dibasuh. Amma sya'ru alladhi yakhruju an haddir ra'si bil maddi fala yakfil mashu alaihi. Adapun rambut yang keluar daripada batasan kepala bil maddi, dengan diulur, fala yakfil mashu alaihi, maka tidak cukup menyapu atasnya. Nah, jadi rambut nang berada di bawah batasan kepala tadi munnya diulur, nah itu kada sah. Kalau misalnya rambut nang keribu tu, nah, ya keribu. Ya, nang disapu di mana? Di atasnya. Sakali diulur jauh ke bawah. Nah, nang kada sah berarti manyapu nang di atas tadi. Seandainya diulurnya panjang ke bawah, tikas dada misalnya. Nah, itu kada sah berarti manyapu nang di atas tadi. Hanya nang di sini aja nah, nang di sekitar kepala ini. Ya. Mun kada hindak rusak jambul aja, ya nang di belakang sini nah. Nah, menyapunya tuh di belakang sini aja. Supaya jangan rusak jambul. Nah, itulah rukun yang keempat. Nah, jadi sedikit kita mengklarifikasi, ya, pertanyaan nang minggu tadi, apakah ja hukum niat wudu untuk sembahyang sunat itu bisa dipakai untuk sholat wajib, ya? Nah, jadi sebenarnya hukum baniat wudu itu banyak semalam caranya tuh. Ya, sidin melajari kita, ya kan? Yaitu nawaitu raf'al hadas, nawaitu istibahatas shalah, nawaitul wudu, nawaitu ada'a fardil wudu, ya kan? Bahasa kitanya sahajaku baudu, nah, itu aja sudah sah. Nah. Atau nawaitu istibahatas shalah, sah wudunya. Bila sah wudunya, maka hilang hadasnya. Bila hilang hadasnya, maka inya boleh menggawi ibadah apapun yang berhajat kepada wudu. Ya. Jadi walaupun inya baniat nawaitul wudu'a li sholati duha, misalnya sahajak berwudu untuk sembahyang duha, boleh haja inya memakainya untuk sembahyang nang wajib. Ya, nang ada tingkatan semalam tu, ya, ulun khilaf itu, ternyata itu wudu untuk orang nang salisil baul. Orang nang beisi penyakit kada tiis bakamih atau terus-terusan bakamih, kerannya bocor, ya. Nah, jadi itu niatnya itu Ada tiga tingkatan. Ada niat fardil wudu, nah, atau fardu ain. Itu jadinya baniatnya itu nawaitul wudu'a kada li raf'il hadas, tapi listibahati salatil fardi atau listibahati fardis salah. Jadinya mesti kaya itu baniatnya. Sahaja aku berwudu untuk membolehkan sembahyang fardu. Nah, bila inya baniatnya itu, maka boleh haja semua gawian ibadah yang berhajat kepada wudu. Itu tingkatan pertama bagi orang nang salisil baul, atau bisa jua dalam niat orang nang tayamum. Tayamum kaya itu jua niatnya tiga tingkatan, sama dengan orang salisil baul atau orang nang istihadah. Jadi orang istihadah itu niatnya nawaitul wudu'a listibahati salatil fardi, untuk membolehkan salat fardu. Itu tingkatan nang tertinggi niat bagi orang nang istihadah atau orang nang salisil baul. Kalau orang tayamum, nawaitu tayammuma listibahati salatil fardi. Nah, nang kedua itu listibahati shalah, kaya itu haja, atau listibahati salatil kifayah, salat fardu kifayah, atau tawaf sunat. Nah, itu tingkatan nang kedua. Bila tingkatan nang kedua ini diniatkan, maka inya kada kawa manggawi nang tingkatan pertama. Nang di bawahnya itu seperti sujud syukur, sujud tilawah, atau massul mushaf, menyentuh mushaf. Nah, itu tingkatan nang ketiga. Bila tingkatan ketiga ini diniatkannya, maka inya kada kawa manggawi nang kedua dan nang pertama. Jadi untuk orang nang salisil baul atau orang nang istihadah, itu nang baiknya itu baniatnya itu dengan niat listibahati salatil fardi atau listibahati fardis salah. Itu kalau kita nang kada beisi penyakit salisil baul atau kada istihadah ini, nah, bebas saja bila nawaitul wudu'a, nah, sudah. Li apapun, nah, untuk apapun niatnya, maka hilang hadasnya dan inya sah mengerjakan apapun ibadah nang berhajat kepada wudu. Nah, kalau orang nang tajdidul wudu, itu menurut pendapat nang terkuatnya, inya kada boleh niat raf'al hadas atau istibahatis shalah. Jadi kalau tajdidul wudu itu memperbaharui wudu, itu hukumnya sunat. Misalnya kita gini, nah, kadada batal, lalu handak sembahyang isya, handak wudu, boleh aja niat nang manakah, boleh aja. Asal jangan niat raf'al hadas. Jangan baniat mengangkat hadas. Jadi nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala boleh. Atau nawaitul wudu'a boleh aja saja berwudu. Ya. Nang kada sah itu wudunya orang nang ragu-ragu bahadas kah kada kah. Nah, jadi ketika inya tadi yakin sudah berwudu, tadi maghrib kita yakin berwudu, sembahyang, lalu kita ragu-ragu, aku tadi batal kah kada kah, batal kah kada kah. Bila dalam keadaan ragu-ragu tadi kita berwudu, nah, sebelum memutuskan kita batal atau kada, masih ragu-ragu, lalu kita berwudu, nah, wudu kita kada sah kena. Jadi harus yakin, yakin batal atau yakin kada batal. Nah, padahal gampang sebenarnya, bilanya kita tadi yakin baudu, maghrib tadi yakin baudu, ragu-ragu batal, ambil hukum asal kada batal. Kalau ragu-ragu batal, maka kita baudu tadi tajdidul wudu ngarannya. Lalu kita baudu, akunya yakin kada batal, tapi aku handak baudu, memperbaharui wudu. Nah, itu sunat hukumnya tajdidul wudu tadi. Nah, kalau kita masih ragu-ragu batal, kada batal, kada batal, kada baudu. Kalau pina batal aja, kalau pina batal, kaya itu aja. Baudu ai, nah, wudunya kada sah karena ragu-ragu tadi. Jadi harus dipastikan dahulu kita tadi batal kah atau kada batal, itu dahulu. Mun handak yakin batal, ka WC. Nah, barang ai maapakah ka WC tuh? Ya kah, membatalakan wudu tadi. Nah, yakin batal, maka wajib kita baudu. Kalau kita ambil hukum asal, kada batal. Hukum asal kada batal, lalu kita handak baudu pulang, itu ngarannya tajdidul wudu. Niatnya apa, kaya apa? Niatnya kaya niat biasa aja. Nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, kaya itu kan, atau nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Asal jangan niat nawaitu wudu'a li raf'il hadas, karena tajdidul wudu itu bukan mengangkat hadas. Nah, cuma itu khilafiyah aja masalah itu. Nah, kalaunya kita tadi yakin batal, nah, yakin batal tadi ka WC atau tadi mandi bakamih, ya kah? Lalu ragu-ragu, aku tadi baudu kah? Kada kah? Nah, itu ambil hukum asal, asalnya kada baudu, asalnya batal. Nang yakin kita tadi batal. Cuman ragu-ragu baudu kada, baudu kada. Nah, ambil hukum asal belum baudu. Nah, lalu baudu kita biasa. Nah. Ya, adakah pertanyaan? Nang biasa batakun kana MTQ nih, masih tunggu kubur, ya kah? Jadi kadada hadir. Lawan masalah anu, minggu tadi nang WC lawan kamar mandi itu, ya, dalam bahasa kita memang belain. Nah, nang ngaran WC itu di kitab ini, ya, al-bina'u al-mu'adda li qada'il hajat. Tempat yang disediakan, nang disiapkan untuk qada hajat. Sedangkan kamar mandi itu menurut bahasa kita bukan tempat yang disiapkan untuk qada hajat, buang air kecil ataupun buang air besar. Nang di wadah kita ini, nang tempat biasanya nang disediakan untuk buang qada hajat itu WC, kakus, jamban, toilet, ya lah. Bahasa Arabnya itu baitul khala. Nah, mungkin orang-orang, kalau orang daerah lain, kamar mandi itu termasuk dalam kata-kata tempat yang disediakan untuk qada hajat tadi. Sedangkan kita kada menyambat itu kamar mandi, bahasa aja, mungkin perbedaan bahasa aja. Ya, mun handak anu, handak qada hajat ya, handak bakamih mana, ke kamar mandi aja. Ya lah, mungkin itu bahasa orang sana, lain bahasa kita. Atau kamar mandinya basampuk lawan WC. Nah, itu mungkin bisa dimasukakan ke dalam istilah WC jua, nang sunat mendahulukan kaki kiri, sunat babacaan, makruh-makruhnya semalam macam-macam. Nah, itu mungkin kamar mandi nang basampuk lawan WC tadi. Kalau kamar mandi betunggal itu mungkin lain. Karena itu kamar mandi itu tempat yang disiapkan untuk mandi, bukan tempat yang disiapkan untuk qada hajat. Ya. Ya, masih ada waktu. WC tadi kan langsung kamar mandi ada di WC, di kamar mandi ada WC-nya. Jadi dihukum makan apa itu? Dihukum makan WC itu. Jadi mun handak babacaan tuh di dalam hati ya. Ya, handak babismillah di dalam hati. Cuman semalam hukumnya makruh aja. Makruh aja membaca zikir semalam ketika qada hajat aja tuh ja nang makruh tuh. Yang satu tadi kan jadi mandi wajib ya, apa berniat? Baniat tuh kan di hati jua tah. Ya, lah. Ya, cuman bacaannya tuh di muntung ya. Pancuran. Oh ya, jadi masalah banyu hujan nang gugur ke atas hatap ya lah. Nah, kalau biasanya itu kalaunya untuk hujan nang pertama lawas kada hujan, nah itu biasanya banyak banar tuh nang tahi manahi itu di atas ya. Nah, itu jangan diuduakan dulu kecuali sudah beberapa kali hujan. Nah, jadi hujan nang pertama, kedua, ketiga itu sudah membersihkan atap rumah kita tadi karena nah kecuali kita pas mananai tadi ada tahinya nang gugur. Nah, jangan dibasuhakan. Kalau di waktu kadada, kadada berarti suci aja. Nah, kayak itu. Karena banyu itu bila mendatangi najis, ya kan suci aja. Asal jangan Asal jangan apa nang hujan nang pertama, nang kedua, nang masih ada lagi diperkirakan lah. Banyunya aja kada bersih, kuning, bekas nang kotoran banyak. Jadi dilihat aja keadaan, kalau kayak musim kayak ini kan sudah berapa kali hujan dah, sehari 10 kali lebih dah, ya kan? Ya kada apa-apa lagi dah. Urang bahari kan kita minuman banyu hujan ya lah, bila musim hujan nah naik banyu mengisi gumbang, nah dikinum lagi alan pada diuduakan itu. Masa jangan ada nang bendanya aja tah, ya kan? Karena asal banyu itu suci, asalnya gugur di atas langit suci, ya. Atas perumah kita tadi paling mutanajis, ya. Bisa aja hilang dengan beberapa kali hujan, hujannya lebat. Nah, jadi asal jangan ada di tangan tadi yakin apa ada najisnya aja, boleh aja diudukan gitu. Karena asal banyu itu suci aja, apalagi banyu hujan tuh nyata udah. Mun handak aman lagi di mana? Di hujannya nang kada kana langit nah, kada kana hatap, nah, ditanai di gayung, uduakan. Ya. Nah, lebih aman lagi ta daripada nang mananai di atas pancuran tadi. Nah, waktunya sampai sudah isya. Jadi insya Allah yang kelima kena membasuh kedua kaki betis. Yang keenam tartib, insya Allah minggu yang akan datang mudahan kita panjang umur, sehat badan, dapat kembali bertemu dan menuntut ilmu bersama di masjid yang mulia ini. Amin. Salah khilaf mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات والعبادات. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركات علمنا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرم متواضعنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.